Andres siia sutsu siia rõõm. Ega ma olen liiga palju ka sulle ja. Ei, ega ma olen liiga palju ka sulle ja. Ei, ega ma olen liiga palju ka sulle ja. Me paneme ikka, mis siin. Kurad muidu umbes käib oes tühi käitle. Nii kui kuradi jõudu võtab tara või see kuradi sporti jõudu võtab tühi käitle. Lähed juba oksendama. Ja meil lõrime oma vahel, see kelle asja, kui me seda aru saab, aga mõni inimene ei saa aru. Mul on üks sõber siin. Ja, noh, ütleme ilusti peale, noh, muidugi natuke narrisin teda. Ja ta on reisk aru seal, läheb nii tigedeks ja tuleb kättmise kõrval. On siin mõni sõber. No mitte siin, aga see on natuke aru. Ta ei mõista seda. Ma mõtlen, et narimise pärast ütlen, et paha pärast ma midagi ei öelnud. Ta oli niimoodi, nagu ikka teine teist mõnitad. No sulle võib, ma võin ikka mõnitada, sa ei lähe pahasest. Ega ma seda ei mõtle, aga mis keel, kui see üks keelele toob, seda ütleb. Pärast kui pole pahad kahdestanud. Aga võtsid, me võtsid kõik pintist. Jah, ikka. Ma võtsin ära. Jah. Nii, tol mulle. Kus sa hakkad minema? Ma lähen sinna internetti, aga mõtlesin, et peaksin ära mingit särki juurde muretsema mingi. See on nii kitsas, mulle ei meeldi, kui särgid ümber keha. Nagu need padipildelid. Ma õmblesin, et tõmbasin uuesti katki juba. Varvase juurde sisse. Ma võin lapi sulle äärde siit. Varsti võib lapi panema tõesti sinu. Ei anna enam kokku tõmmata. Jah, põhjadav ilegi. Kus ei liine kere vahel. Kohe andub sõja, pole midagi. Andub sõja, ma mõtlen. Ega siin üks soe on siin küll. Jah. Ma hakkame uuse lähtu. Nüüd see pidu ka otsa, see koli. Kui juba võtate, miks te ei võta nüüd ägedamat kraami? Noh, mingisugust võigast põnevad jooke. Kui raha on, ma saan joole. Ah, kutsi jära tõde. Mis te? Oi, noh. Seda peale sõltima. Mul on ju kõik need oma riided on kuskil seal Võrus praegu üldse. Ma saatsin nad kunagi kotiga ära, üks suur naine oli mul. Seal ma kaksin, et see viskab lõkkesse äkki muidu. Siis ma saadin, jah, see ma loodan, et see on ükkene kuiv kuurialune äkki. Aga ma ei tea ka rõhk. Kartsin ema, et see on nii ju... Näe, võiski viia õlut. Läiti õlu õlut. Oli ka... Menspil. Menspil. Sõber teid on midagi. Just kurel menspil. Ja see on mingi pilks on pilks seal läiti. See on lauk. Ma selle sõllega pole siis meeldi midagi teha selle toru. Tumannis õlu. Natuke on eesti keeles ka tumannis. Tume õlu siis. Türra nad on pool kurad Eesti riigi valutusid ära, kes tagasi võid. Lätlased. Selle kurad jõemi oli ju Eesti riik, oli ka nüüd on Läti riik. Mul oli jah niuke hull. See naine oli niimoodi, ütles, et ta enamus aja suhtab surnutega päevast päeva nagu. No nagu päriselt on nagu nahate surnu vaimudega nagu see tegeleb. Nagu ja siis tema töö lihtsalt siin maailmas on, et peaks ka töökoht inimkehal olema. Siis ta on nagu õpetaja, väikesele lastele samal ajal. Aga ma mõtsin ohtlik kombinisatsioon, et must maagia või vaata nagu mustad, et kui sa iga surnutega pidev päevast päevalt tegeled. Ja siis lähed nagu hommikul tegeled lastega vaata. Et praegu, kus ma olen tasakaal. Aga mulle ühele vanale Viljandi targale rääkisin seal.
et noh , et mul seal niisugune neiu , et enamus sealt suht noh , vahendab neid surnuid , see läks kohe ehmatas näost ära , aga see on niisugune vana , mis teab igast asju , aga tõsiselt noh , mis seal tegelikult tagajärjed on . või see , sa ei ole kerge portsuta sattunud , ütles kohe ette mulle . ja kurat oligi niimoodi pärast see naine . See on niimoodi , et ükskõik kui hästi teed midagi , vaata , aga need vaimud on ju armukadedad , vaata , nemad tahavad seda naisegi endale hoida , keda nad kasutavad siin , eks . ja need keeravad selle naisele ajud niimoodi kohe su vastu , ükskõik mis sõna sina ütled , ta kuuleb seda teistpidi , nagu hoopis muu asja ütlesid . seal on veel üks , kui sa internetiga käed , aga ma ei , vaat seda ma ei tee . tööpäevadel peaks olema kuskil 11-12 lahti . kuidas ma sulle seletan , ei ole raske on seletada . Aga ma panen kõigepealt raamatu kokku ja siis panen pärast sealt edasi . raamatukogu vist hakkab kinni jääma juba . arvad ? No ma panen sinna kohvikuke , mis see on , see kevade kohvik . Ja. Ei kevad , ei ära , sinna , see on , siia tule linna või , siia sellesse . ma ei tea , aga võib-olla on jah . ma mõtlesin raamatukogu kuueni . raamat , oota võib , ütle mulle , Karpender , ta on Nassirahu perekonnanimi . Karpender , see on mu naabri , Petrovi saatis , siis tehakse sulle kõik kuradi , kuradi . no muidugi niisugust ei tehtagi , kõike värgi . see on hea sõdur , meremees , noh ta käib , 6 kuud on kuskil kaubalaeva peal , on kadunud , siis tuleb aga keset seda , selle ajal seda naist hooldab . oota , see meil , oota , kus kohas , räägi , kus see naine on , mul läks alguskaotsed . mere peal . raamatukogus või , see naine ? ei , naine on raamatukogu juhataja . ja, aga mees on , kuradi , kaubalaeva peal 6 kuud just , aga keegi peab vahepeal 6 kuud ka toimetama seda naiste eest . noh , ega kuradi vaevalt , et see  ega see oleneb , kui vana nad on , kui nad kuradi kahe , ei , eks oleneb kõik inimesed . natuke vähem , nad on ikka noh , nii 30-40 nii . raamatukogu juhataja , see tuleb see . no võib-olla on nii paks armastus . valesti ütled , saadab sind kohe . uksest välja . tegelikult on väga , noh , ma tunnen . ei noh , korda peab hoidma , kurat , ei saa kuradi , mingisugune respekt peab olema , kurat , seal on ju , muidu on . 39 või , no ma päris täpselt ei tea , kas päris noorelt sai , kurat , raamatukogu juhataja  aga tal harjus ka , ta on lõpetanud , noh , mingi kuradi , ei tea midagi . ma neid naisi nägin seal vist jah , kui ma ükskord käisin , need päris . kõik naised on . kõik naised olidki ju . aga kui näiteks küsib , aga need seal , kui lähed , seal on sihuke ovaal niisugune leitek , ta juhatab sinna taha . seal on kurat 3 või 4 tasuta seda internetti ja ülejäänud 3-4 tükki on tasulised  ma arvan , et see oli ainult tasuliselt , tasuta olingi käinud selles versioonis . ei tasuta , siis sa mingi tund aega said . ei , mul on , ta on oma aparaadi ka seal ju , selles mõttes . ei , ega see , ma ei tea . seal on see interneti leviala on olemas . mina ei tea sellest , eks sa pead sealt küsima . seal on kõik listid jah , pimed õlad ja kõik on naistega . väga hea . Niisuguse naise otsa sattusin jah , kes enamasti tegeleb nagu musta vaimumaailmaga ainult , aga see oli niisugune ports ja niisugune väike nunnu tüdruk . tead , kui raske on leida niisuguseid tüdrukuid , vaata . tänapäeval on raske leida . esiteks naine , kellel on karvakasv normaalne , vaata , ta ei aja sealt , ei raseeri ennast sealt nagu siledaks , onju . noh , jumala haruldane värk juba . siis teine asi , ei kanna aluspesu või vaata , ega rinnahoidjaid , onju . jälle jumala suur pluss . ta ei tea sellest mitte midagi . noh , jumala suur pluss , noh , selles mõttes , et vaata, päriselt ei ole , eks ei ole . ei mõtle niisugused detailid kõik . noh , tegelikult see on jumala normaalne , kui naisel ei ole rinnahoidjaid ja seda pesu , vaata , siis ta on nagu päris naine seal all , noh , kõik vaata kohe ära . aga Eestis on väga raske leida , vaata niimoodi . aga sa tead umbes , vaata , mis aastal tuli umbes Eestisse aluspesu naistel . see on 150 aastat umbes tagasi  kõik olid nende kuradi . aga muidu käis ringi , vaata , niisugune nagu pedagoog , vaata , niisugused särg , valged särgid , värgid särgid , kõik , vaata , onju . aga tegelikult üks all ei ole ega midagi rinna , aga ainult mina ise teadsin , sama sul , mis sa tead , see sama . Läks enne küüni , kui tõmbas selle kasuka üle pea ja kohe sõitsin  aga mõtlen , niisugune äge , aga jah , niisugune , vot niisugune värk jah , et selle ja nad on selle musta maagia raamatukogule ka ligipääsud ja igasugused maagia raamatukogudele , mille tavainimene ei saa ligi . sa saad ninasse vist
ma arvan . Ta ei tohigi olla , ta peab neutraalne , seal on kõik vana ajalugu , aga mingi musta maagi , aga ei , ei . Need raamatukogud on jah Eestis olemas , aga sinna saab ainult ligi , eri ligipääsuga on , sa ei saa , muidu ei saagi . niisama ei saagi . no ma ütlen , ta on kuskil , no ütleme kuskil 40-40 ilus naisterahvas . Mis ta on , üks aasta tagasi valiti siin , no kõik valimised oli , valiti raamat , ta oli ennem raamatukogus tööl , aga nüüd on raamatukogu juhataja . Karpendel , kas ta teab ? Ma tean , ta elas seal kuskil selle kuradi , no Koidu või selle . ja , ja . Uue tänava . Valge aed , Valge aed . ja , ja , ja , aga see on torn nüüd . ei , ei . Karpendel torn . ei , see teine Karpendel , see oli jälle vend , see oli jälle . no see Karpendel elab . no see elab praegu ikka seal . ikka , ikka . see on jah . teine , see oli jälle jah . no niisugune tüdruk jah , ta oli lapsest saati , ema tegi temaga juba neid nõiavärke niimoodi , kui külanõiad kutsuti kokku ümber laua seal , noh tema oli 7-8-aastane juba , siis hoid seal käest kinni , tees neid nõiaringu vaata küünaldega , kutsuti vaime välja värke , lapsepõlv niisugune noh juba . no siis ega seal võib seal karta on , et ega mõtle 30-seks juba nagu seal pea on juba teistmoodi . ja seal oligi niimoodi , vaimud ei lastnud , läksid kohe niimoodi vahet , nagu ilus , ilus väike tillukene naine vaata onju , armas . järsku niimoodi läheb nagu niisugust viha täis . Ja ükskord oligi , pani mulle kannaga rinda niimoodi , mul kondib puruks . ja see tegi . täitsa hull . ma paneks ka , kui mul ei ulatu . täiesti hulluväelne värk oli . ei , mitte ära . ja noh , te kõik need õppinud ka neid mingeid , mingeid energia asju , vaata need , mis need on , need energialöögid , vaata need . ei ole ju , või on , oi , on küll , ei ole . sa ütlesid , kes toos . pirukad on . teaks , et liha pirukad . Oi, siis ma tean kõik endale . muusi pirukad , siis teeb noosi pirukad ära . liha ei söö enam . üldorru ära . aga jah , ei korra käima . ma ütlen sulle . no ja , aga kui läheb ikka vanaks , läheb tonuga jälle . saime korra veel kirikus ka käidud . võtan pool tagasi . ei osta . aga teil pole üldse nõia , nõianaistega kokku puutud olnud või ? ei meeldi . muidugi meeldib . Ei, kui ei veel , siis ma ei anna , järgmine kord enam aitab , lõpetan ära selle . mis asja see õiendab ? mis õiendab , nii ta on see . kus mul on ? kuule , aga sul . jälle pakume . Pole olnud nõianaistega üldse teil kokku puutunud mingisuguseid või ? mina pole nõidedega käinud . aga sõbrad ka ei ole kuskil olnud või mõtlen , et ma mõtlesin selles mõttes , et . ära hakka mulle niisugust kamara juurde . kama , ma räägin , küsin reaalse praktilise küsimuse , oled nõidadega käinud ? ei ole reaalne , ma just olin koos ühega , väga reaalne oli , mis oli polnud reaalne . ma süüa tõin mulle , ma olin näinud , ei tõusnud . kes see ? see oli reaalne mingi nõiaga , ma küsisin , et anna mulle süüa . osi ise . ei no nõiad ongi ka niimoodi jah . noh , aga mis kuradi nõia , nagu neid nõidasid või ? ei no nendel on , ei no nemad on niimoodi , nad nõiad on , ega nad niisama nõiad ei ole , sellepärast sõimusõna see pole mitte . ma ei sõime ja ma ei . ega see , ma mõtlen nagu päris nõidasid noh . päris nõidasid pole olemas . Pole olemas , ma olin koos päris nõiaga , ega ta . mis sa siin . Jesus Christ . mul homme hommikul ei ole siin süüa , mitte ühtegi . ega nad ei hakka sul võlu , ega nad võlurid ei ole . ega nad ei hakka võluma sul toitu välja . ma räägin , nad on päris nõiad . aga mina võlun välja . kes päris surnutega tegeleb . mina võlun välja , ma olen käinud siin natuke kõne vahel , saan 5 eurot või 10 eurot . aga tema saab ka niimoodi , tema saab ka . ei saa mitte . nalja teed või , nõidetel pole kunagi rahast puudust . valetavad . Nad tulevad , võtavad sult viimase ära , mis sa siit kuskilt saad , väga nagu naks ja naks . see ei ole mingi mure , see õpetatakse , see on nõiakunst , raha , raha tegemine käib nõiakunsti juurde . minu meelest ei võta , see hakkab juba nagu hoidi peetud . jah , seda käib . suitsu , ei minu käes ei võta , see on ikkagi jama . kus ta sul jama on ? kuule , meil on juba 3-4 korda siin maitse  noh , ei ole . ma olen , see , ja see pole ainuke nõid , ma enne seda olin ühe teist sorti nõiaga , kes oli energeetik . minu pärast tol ajal üks . kes käis vene teenistus , eriteenistuste laagrites käis õppimas selle lisaasju . noh , venelastel on ju olemas seal riiklikud organisatsioonid , kes tegelevad nõiakunstiga , noh . ei ole see päris nii . sa ei ole , ma mismoodi ei ole . Venemaal ja Ameerikal . Vene sõjaväes oled käinud . aga sa vene nõialaagrites oled käinud , ei ole ? no sa käisid tavalises sõjaväes . ei olegi , ei ole . ei , see oli , kas sa tõsiselt või ?
Vene riik põhineski nõiakunstil. Miks see viisnurk, miks see pentagramm sinna panti sinna keskele siis? Ei, see nõia viisnurk panti selle, see on selle mõte ju. Kunagi alati on olnud, see oligi algu mõte ju, jumal hoiaks, noh. Nii elementaarne asi. Ise Vene sõjaväes käinud ja... Ma vaidan küll, äljast olen. Ei, no mõtle loogiliselt nüüd, mis see viisnurk seal tegi siis? Mõtlesid sellele, kui sa käsid selle käinud? No hea küll. See on Vene, see on viisnurk. Ameerikas samamoodi. Noh, tähed. Seal kõrredi Koreas ei igal pool on. Aga ongi, see ongi globaalne nõia sümbol ju jumal hoiaks, noh. Miks sul raha peal on? Vaata raha peal, kõik viis nurgad ringi, rata nõia ring on seal viis nurkades, sul raha, iga euro peal. Iga vaata üks münd, kas leiad ühe mündi ilma viis nurkad, et ta ei leia. Ei mündid leia. Kõik mündid on viis nurkadega. Kõik rahad on viis nurga all, nii paper kui mündid. Ühtegi raha ei ole ilma viis nurgata saadavad. Viie euro peal. Ainult sa võid araabi riikidest leida ilma viis nurgadate raha, sa võib-olla. Oma kohe riigi raha. Vaad, näite üks ilma viies nurgata, leia üks ilma viis nurgata raha. No ma võin näidata sul. Aga peame kiil. No peame. Mille peale? No nii. Sinu abeme peale. No teeme nii. Herre, aga ma kaudan nii. Ei ma ei näe. No näe, siin mul on viiekas, kümnekas. Kurra, mul on jään. Noh, näe, viis nurk sarab siin kohe. Vaata välja, ega sa saab. Näe, viis nurk sarab siin kohe. Näe, viis nurk sarab siin kohe. Igal puhul. Sendi värgi. Sendi on ka vist, jah. Noh. Kui jääb vahe tasku tagasi. Noh. Viis nurgad ümber ringi siin. Taga küllel kõigil on ümber ringi viis nurgad, noh. Ei, ma saan aru tõrgi tõrgi. Aga see ei ole sest. Juhuslikud arvutis peaaegu enamus programmid, kõik, kes internetis käib, kõigil on viis nurgad nurgas, see on kõik juhuslik arvud. Mida sest viis nurgades topivad igale poole? Kõik, kes peab tähe saated ja asjad, kõik igal pool staarid suured viis nurgadega. Aga see ei ole see. See ongi nõiga kui nõia, aga värk kommunist. Kool läks ära või? Jumal hoiaks. Televiisorid lõstu, kui läbi üles. See on ju Ameerikal ja Saksamaal ja Venemaal. Aga libub veel väga kõik. Kõigil neil oli üks nõia osakond, oli üks kõige olulisemad osakond. See ei ole, see pahast ei ole, aga see on mingi sümbol. See pole lihtsalt sümbol. On. Lihtsalt sümbol, nii võimsad olimpeeriumid ei kasuta. No võtsid sinna panna üks kõik, mis puu lehe ja asja. Aga panevad viis nurga, ei tea miks. Üks pani kõrad ja... Üks pani jah, Kristine, vaata, mis juhtus tema korral. Aga tegelikult see on jama, see on ka sümbol. Jah, aga ta viisnurk ei taht panna. Aga saigi kaedale. Aga üks pani kõrad vahtar üle Kanada. No Kanadale lubatakse olla. Jah, vahtar üle kõrad siirupid juures. Aga ei, see nõia ja vaimuvärk on reaalne asi, see ei ole mingi sulle... Ära mulle seda räägi, ai, lõpeta vaja! Ise joo viina nõia jooki ja võtsin ära mulle nõidest räägire. See pole nõia jook. Ei ole, aga see on selle tehtud, et see nõidu seal paremini oleks. Putini jook. Mõtlen nüüd reaalselt. Viina nimi on spirit inglis keeles. Spirit tuleb sõnast vaim. Ma tean inglis keelt ka. Mis sa arvad, miks seda vaimuks kutsutakse seda jooki? Ei tea küll miks. Tuleb vaim sisse kohe teile vaata vahest. Siin kuule püha jumal istub siin. Ei, aga selles mõtlesin, kui sa nõia asjaga kursis jõia, siis nõia tõiavad sinuga kursis, noh, nagu nii. Ära räägi. Sest nende lemmikud on need. Ma küsin, kes 5 euro ja annan sulle 5 tagasi. Nende lemmikud on need, kes ei saa aru, et need kõik olitakse. See loll, mis sa ajad, ma ei tea. Mis moodi see loll asi on, kui see on enamus, mis ongi põhiasi. Mine räägi siin, aga... Mis arvasid, et see rõivas paneb... Kõik siia tuppa mine, kurat... Mis sa arvad, et see mögalok, see peaminister, kes meil on, et see on põhiasi, kus ta lipsu ümber kaela paneb? Ja see ei ole põhiasi. Põhiasi on see viisnurk, kus ta pärast läheb kummardab seal, kui ajatama viisnurk. See on põhiväsi. Sinust on targem. Ei noh, meista küll targem ei ole. Vaad, mis juttu ta... Tarkus on väga suhtel, ta võib olla oma ülikooli asjadest targem, aga ta nüüd selles küll targem ei ole, mis kõik vaja teha on. Kui sinu kõrgi vaata veel, et selle riigi on kõrde juhtimu, siis oleks... Siis oleks ammu vabad kõik. Perses oleks ammu kõik. Ei ole, siis me oleksime vabaduses ja oleksime kuningriik oleks tagasi. Vene kõrgi osariik oleks kuskil Venemaad, puhtime ammu siin.
ei Putin on ka ütles, et tema vastu mul pole praegu suurt midagi negatiivset tunded. Ei, ta on täna mõnud vaadus sõda. Nii vanaks ta ei olnud ära põlda meelit, noh, ära meelit. Nii nagu ta või. Ei no selles ikkagi kõvad tegelesed, nad panid see, no, Trump on töötab Putini jaoks, no see nii lihtne ei ole saavutada. Ei, ei tea. No mis see, ei tea, no mis siin teada on? Mis nad peab selle korrasi võtta? See pole üldse küsimus, kas on see nüüd fakt, no. Samanet perse. Mõtle nüüd loogiliselt. Ameerika president niguda positsioonile sai, likvideeris kõik Ameerika meelsed inimesed ja pani vene meelsed inimesed asemele sinna. No, miks ta seda tegi, kui ta ei ole vene pool? Vene meelne, ta on vene meelne. Ma räägin vene meelne sügavalt, mitte poliitiliselt. Ma räägin sügavalt asemel, ta reaalselt... Ma ei viisi rääkida, nii lolli jõttu. Kus see loll on? Mõtle reaalselt. Tõne, kaks suur riigi, need on väga suur riigi. Ja mõne on viis nurga all. Teisele alla hakkab, patsutab õllad, et Võrki üles reaalselt Ameerika. Sa oled tubli mees ja Ramp, sa oled ka tubli mees. Arvad, et nii kus juttu juhtub. See majanduses käib. Ma räägingi, ta pani ju kohe selle asepresidendiks või kes see või te riigisekretäriks. Kõik lasi lahti. Riigisekretäriks pani ükse mehe, kes on kõige suurem Venema sõber üldse, kes kunagi Ameerika ajaloos olnud on, praegu kes elus on. Kes on nafta ärikas, kes naftaga on... See on lolli, ma enam ei kuule, see hakkab nii. Tõsiselt, uuri järgi, kes on riigisekretär Ameerikas, siis tule rääkima. Aga kes on peaminister Venest või see Ameerikas? Ma räägin, et riigisekretär on suur, no ja mis see peaminister? Ta ongi riigi, noh, ongi peaminister, riigisekretär. Aga peaministrit ei ole... No mõtlen reaalselt, sa paned riigisekretäriks inimese, kes on kõige suurem Venemaga kõige rohkem seotud, kui ükski teine ärikas ja ükski poliitik kunagi üldse oldud on. Ja avaliku töölt on venemeelne. Üks puha, Ameerika puha, maailma suurim impeerium, paneb tugevused teise inimesed üks puha. Ta peab seda, seal on kurat tehtud, seal on presidendile kurat kõik, niisugused nõunikud. Ja Putini kohta, ükski kord pole veel Venema riik kiitnud Ameerika presidenti. Lähed praegu eri portaalid, kus on Vene enda riigi eri portaalid, kus on see Aleksandr Dugin ja need kõvad filosofid, kes KGB arhiivides töötab. Kiidavad seal Trumpi ja räägivad temast pidevalt seal. Miks nad seda teevad, kui see tema mees pole? Kellegi maaled. Inimisval pinni pead tüks. Sellepärast saab ta selle Kim Jungi ka kokku, et see on sama partei mees, noh. Õppin inglis, ta on mitu kogu välismaal. Ta on väga haritud mees, see Kim Jung. Ja väga haritud mees. Ja on kommunistlikus parteis on Donald Trump, see on jumalas kindel, noh. Siin pole üldse küsimust. Oma isa ja vana isa ja nad on päritel, seal on päritel see võim. Trumpil pole endal mingisugust impeeriumit, ise ta loonud, temal on tehtud see impeerium. Ta pole mingit geniaalsed asju nüüd välja mõeldud. Käis paarist teled. Päris loll mees. Ei näe, on see. Võta, kõu mehem, kõu on. Temal on näitlemisoskus on võimas on palju. Ei, ta on inglis, ma olen igal pool õppinud. Ei noh. Ai noh, Kim on, tema on päris haridusega küll selles mõttes. Jung. Ei, tema vastu mul ka midagi pole rõh. Aga ta teeb, noh. Ja riigis on natuke teised kommid, teised teadused. Tõeb, noh, kui see Korea tuleks vabaks, kõik Euroopa riigi püsis appi minema, Korea vabaks tegema. Kaua me kõik piirame ühte riiki, kui tibiilne kommere. Kui üks riik, mõtle, miks ta nii hullumeelne on. Aga samal ajal kõik oleme relvade või tema ümber viimased 50 aastat. No, kes see hullumeel, siis ei läheks nüüd see asja peale. No, jah. Ja siis piirame, et ei saaks toitu sinna viia, ja siis teeme dokumentaali, vaata, kuidas rahvas nälgib seal. No mis see kordi, las nad viivad sinna seda toitu. Aga kõdi, see jääb nii närvi see lääne maailma nükkene kahepalgelisus. See ongi see pulg, aed on, seal on kurat mingi kõradi 3-40 meetrit või rohkem. Sinna tuleks hakata tasuta saatma, tasuta mobiiltelefone ja kurde arvutid võiks tasuta hakata saatma Koreasse meelega just. Õpetame nüüd tatar kasvatama, nüüd sõvad tatar. Ja vaid, kõu koju. Kõu kogu lugu, ma magan ja
nojah , vot seda ma mõtlen . mütse ei kusta . aga ma arvan , et kui Ameerika väga tark on , ta saab selle trumbi ajud veel ümber programmeerida . ma ka kuulen seda . Terve! Noh, mis ma ikka lähen? Liidi kümne kants ära mulle, siis ma panen emule. Ma ei tea, ma arvan. Aga seda kurem lapse viimu, nii tõmata ma jah. Õi, tänaks on otsas on nagu raadnud. Tänad raadnud. Õi, jah. Ei, lähme nüüd edasi. Noh. Ma lubasin võla ära vastu, kui me ei taaksime juua. Ei, juhu. Kuule, äkki võtad selle ka veel. Mul võtsin, et ma ei ole kahte liid ikka võtta. Ma tegin niimoodi, et ei suur kõik see leiga, et kusatasin ära ja pärast see talga läbi kõrmitada. Ja see teema, see on tõsine värk. Aga sulle ei tohi mulle. Põlemine ei ole sinu või minu. Oles mõgitanud. Ma tõrkan. Ma tean ka, kui ma jääd. Meil ei õhtu ole. Läski kõttama pesumasinega enne ära, kui ma mõtsin oma kalsud sinna pessu panna veel tõlle.
vaim . Minu vastus on keegi . Oma kõrval , ka vaim , too vaim . Oma olukord on ka . Mm-hmm.